Governu sei kria regulamentu hodi limita negosiante estranjeiru sira halo negósiu iha rai-laran. Liga ho preokupasaun husi timoroan no deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kona-ba sidadaun estranjeiru ne'ebé halo atividade ekonómika no negósiu ki'ik sira iha rai-laran ne'ebé timoroan sira bele halo, hanesan suku roupa, fa'an trambulan, kioske ki'ik no seluk tan. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria Augusto Júnior Trindade hateten, daudaun ne'e Timor-Leste adota hela merkadu livre, nune'e ema hotu iha direitu halo negósiu ho tipu oioin, maibé governu mós ko'alia ona ho negosiante estranjeiru balun atu kria regulamentu hodi bele regula atividade ekonómika, atu nune'e limita negosiante sira husi rai-liur halo atividade ne'ebé timoroan sira mós bele halo. Ita adota hela merkadu livre ne'e, ita adota hela merkadu livre, maibé iha nasaun hotu-hotu ne'e, mezmu iha merkadu livre, maibé sira tenke iha rejimentu ida ne'ebé sira tenke preenxe. Entaun ida-ne'e mak ita haree, ne'e mak ohin ha'u dehan katak agora ita la halo lei mes-mesak. Ita halo lei, ita tenke hatene públiku nia opiniaun ne'e halo nusá. Ita tenke lori lei ne'e ba, públiku sira mós fó feedback, depois ita bele haree. Entaun, ami atu ko'alia hela kona-ba asuntu ne'e, ami halo reuniaun ho sira. Ami hatete ba sira onesti, hatete ba sira katak iha buat balu imi presiza tama to'o iha ne'e, mas iha buat balu imi labele. Por ezemplu, ida seluk mak agora ita haree loja sira fa'an simente sira, fa'an kaleen, fa'an besi. Presu husi loja ida sorin ne'e ba ida-ne'e la hanesan. Tanba saida mak la hanesan? Tanba Xina sira la saida, la hatudu ba ita presu orijen ida loloos. Entaun ida-ne'e mak regulasaun komérsiu komesa haree, dezde husi ami-nia mandatu ne'e komesa haree, i agora rasik ne'e, ho DG nia servisu maka'as, e-commerce komesa implementa. Para ita iha padraun presu ida. Tama ba katak presu ida iha loja A, loja B, loja C, ne'e sei bele iha uniforme. Halo nusá mak ohin hola mai iha ida-ne'e ne'e, Xina sira konforme. Tama mai nia mood di'ak simente ne'e 3 dólar 51. Nia mood la di'ak 5 dólar. Tanba haree loja sorin taka hela nia sa'e tiha ba 5 dólar. Ó la hola, mas ohin ó presiza ne'e. Ne'ebé ita presiza padraun ida. Ami agora fokus maka'as tebetebes ho regulasaun komérsiu para halo monitorizasaun ba merkadu. Tuir dadus husi Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál, Institutu Públiku, empreza nasionál no internasionál ne'ebé mak rejistu halo atividade negósiu iha Timor-Leste hamutuk 65.000 resin, husi númeru ne'e empreza estranjeira 5.000 resin. Ekipa kobertura, GMN.